आज फिर से प्रेसिडेंट अर्दोगान को खुशामदीद कहता हूँ पाकिस्तान में। मैं ये फिर से कहना चाहता हूँ कि जो आज सुबह इन्होंने जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट में तकरीर की, वो सारे पाकिस्तान में जिधर जिधर से भी हमें खबरें आ रही हैं, यानी लोगों ने उस तकरीर को इतना पसंद किया कि मैं इनको कहा भी दोपहर को कि अगर पाकिस्तान में इलेक्शन जीते प्रेसिडेंट अर्दोगान तो क्लीन स्वीप कर जाएंगे। Değerli Sayın Cumhurbaşkanı, ilk önce teşekkür, hoş geldiniz diliyorum. Evet, sizin konuşmanız, parlamentoda yaptığınız konuşmanız harika bir konuşmaydı. Pakistan halkından büyük bir övgü dolu mesajlar aldım. Çok beğendiler ve herkes harika bir konuşma yaptınız diyorlar. Teşekkür ediyorum o konuşmalardan dolayı. Samacagi? Ha. मैं ख़ास तौर पे आज पाकिस्तान की कौम के बिहाफ पे मैं प्रेसिडेंट का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जिस तरह उन्होंने जो कश्मीरियों के ऊपर जुल्म हो रहा है उसके ऊपर उन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की। कश्मीर konusunda yaptığı açıklamadan dolayı tebrik ediyorum. Çok güzel bir konuşma yapmışlar kendileri ve övgü dolu sözler söylemişlerdi. Çünkü Kaşmirliler biliyorsunuz zulüm altında yaşıyorlar. Takriban 80 lakh is vakit Kashmiri 6 mahine se upar ek siege ke andar hain, yani ek fauj ne Hindustan ke 8 lakh faujiyon ne unko ek siege mein rakha hua hai aur उनके लीडर्स को जेलों में डाला हुआ है, उनके टीनेजर्स को घरों से उठा के जेलों में ले गए हैं, उनके पास कोई हकूक नहीं है, उनको खौफ है वहाँ, उनकी कम्युनिकेशन सिस्टम बंद किया हुआ है, और ये वो कश्मीर जगह है जो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, यानी कि हिंदुस्तान का ये इलाका नहीं है, ये यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन इसको एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में, जो कि कश्मीर के लोगों ने फैसला करना था, अपनी जो सेल्फ डिटर्मिनेशन कहते हैं उनका फैसला था, उसको वायलेट करके ये 6 महीने से ज्यादा उनके सारे राइट्स खत्म करके उनको इस सीज में रखा हुआ है। तो हमें इसलिए हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। 800 bin ki Kaşmirliler şu anda açık hapishane havada yaşıyorlar. Ve zulüm altında biliyorsun o Kaşmir bölgesi Birleşmiş Milletler kararlarına göre ne Hindistan'da ne Pakistan'da bir ortak bir bölgedir. Ama ona rağmen Hindistanlı askerler orada yer almaktadır ve devamlı onları baskı altında tutmaktadır. Ve siz Kaşmirli hakkında söylediğiniz ifadelerden dolayı bir daha size teşekkür ediyoruz. Oraj jo ye humne स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन की जो ये एमओयू साइन किए हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये एक नया दौर आ रहा है पाकिस्तान और तुर्की की ट्रेड रिलेशनशिप में, तजारत में, और इंशाल्लाह जो हमने अब टाइमलाइंस के ज़रिए ये जो कोऑपरेशन का फ़ैसला किया है, इंशाल्लाह इससे दोनों मुल्कों को फ़ायदा होगा, लेकिन ख़ास तौर पर हमें फ़ायदा इसलिए होगा कि वो एरियाज़ हैं जो हम डेवलप करना चाहते हैं। Stratejik anlaşmalar biliyorsunuz yapmış oldunuz, evet. O stratejik anlaşmalar zaten Pakistan Türkiye arasında daha da ileri bir ileriye götürecektir ve Pakistan ve Türkiye arasında ilişkileri daha da güçlendirir. Bu anlaşmalar daha önce hiç bahsetmemişiz, daha önce hiç şey yapmadık. Bu anlaşma o konularda yer almaktadır. Aur hamara jo political stance hai wo hum Turki ko back karte hain, जो इनको मसले दहशतगर्दी के आ रहे हैं इनके बॉर्डर से, सीरिया के बॉर्डर से, और जिस तरह वो हमारे साथ खड़े हुए हैं, सिर्फ कश्मीर पे नहीं, फैटफ के ऊपर इन्होंने हमारी सपोर्ट की है, और उसके अलावा जो भी स्ट्रेटेजिक इंटरनेशनल इश्यूज होते हैं उसमें पाकिस्तान और तुर्की इकट्ठा खड़ा होता है, तो उसका भी हम प्रेसिडेंट का ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। Güç size olarak orada saldırılar yapılmaktadır ve bu konuda Pakistan daima Pakistan halkı ve Pakistan hükümeti olarak yanınızda yer almaktadır ve hep böyle olacaktır. Pakistanlılar Türkiye bu konuda her zaman yardımda bulunacaktır.
ne olursa olsun Pakistan her zaman yanınızdadır. और जो हमारी कोऑपरेशन है वो इकोनॉमिक के अलावा पॉलिटिकल के अलावा जो जो हमने फैसला किया मीडिया पे कल्चरल इश्यूज टेलीविजन कोऑपरेशन वो इसलिए ज़रूरी है कि तुर्की में इनकी फिल्म इंडस्ट्री इनकी काफ़ी एडवांस कर चुकी है और हम ये चाहते हैं कि इनके साथ हम मिल के कॉन्टेंट डिवेलप करें जो कि ये इस्लामोफोबिया जो इस वक्त एक बहुत बड़ा एक मुसलमानों के लिए और ख़ास तौर पर जो मगरब में मुसलमान रहते हैं उनके लिए अजाब बना हुआ है तो इस कोऑपरेशन में हम कम अज़ कम इस्लाम की वो पिक्चर दुनिया को पेश करें और ये जो इस्लामोफोबिया में जिस तरह की चीज़ें मुसलमानों के खिलाफ उठाई जाती हैं उसके खिलाफ तो उधर भी हमने कोऑपरेशन का फैसला किया Pakistan'da çok tutuluyor ve bu konusunda Türkiye İslami fobi olarak dizilerde yaparsa çok güzel olur ve bu konuda daha da biz bu konuda sizden yardım istiyoruz beraber çalışmak istiyoruz anlaşma olarak ve işbirliği yapmak istiyoruz ve bu konuda daha da iyi bir anlaşma yaparsa daha güzel olur. Evet sen. Çok çok teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, aziz kardeşim, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Mr. Prime Minister, my dear brother, distinguished members of the delegation, distinguished members of the press, I would like to salute you with my deepest regards. 3 yıl aradan sonra ikinci evimiz olarak gördüğümüz Pakistan'ı ziyaret etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. I have the great pleasure of visiting once again Pakistan, which we see as our second home, after 3 years. Şahsıma ve heyetime gösterilen bu üstün misafirperverlikten dolayı en kalbi şükranlarımı ifade etmek istiyorum. I would like to thank, in the person of my brother Imran Khan, to all the Pakistani authorities for the superior hospitality they have extended to myself and to my delegation. 2009 yılında kurulan yüksek düzeyli yüksek istişare konseyinin tekrar bir araya gelişi aramızdaki dayanışmanın en güzel ifadesidir. Holding yet another meeting of the high level strategic cooperation council which was established in 2009 is one of the most important symbols of Turkey-Pakistan friendship. Hem ilgili bakanlarımızın bir araya geldiği ortak çalışma gruplarında hem de az önce tamamladığımız konsey toplantımızda ilişkilerimizi tüm veçeleriyle ele aldık. We have deliberated our relationship in detail in all assets during the joint working groups held between the ministers and also during the council meeting we have just completed. Burada 13 anlaşmanın imzalanmış olması bugünkü özellikle buluşmanın ne kadar önemli olduğunun ifadesidir. The mere fact that we have signed 13 agreements between the two countries is the most important indicator of how important the relations are. Değerli kardeşimin son Ankara ziyaretinde aramızdaki ticaret hacmini 2023 yılına kadar 5 milyar dolara çıkarmak gibi bir hedefimiz var. In the recent meeting that my dear brother made in his visit to Ankara, we had agreed to bring the level of our foreign trade volume to $5 billion by 2023. Az önce imzalamış olduğumuz stratejik ekonomik çerçeve ve ekindeki eylem planı metinleri ekonomik ilişkilerimizin derinleştirilmesine matuf adeta birer yol haritası mesabesindedir. The strategic economic framework and its annex the action plan is the roadmap of what we should do in order to deepen our economic cooperation. Türkiye olarak Pakistan'ın ekonomik ve sosyal kalkınmasına doğrudan etki edecek ulaşım, enerji, turizm, temizlik, kolluk hizmetleri
eğitim ve sağlık alanlarında her türlü desteği vermeye hazırız. We are ready to provide all the support that we can in the fields of transportation, energy, tourism, healthcare, education, and in law enforcement areas, those areas which will help the economic and social development of Pakistan. Pakistan'da elverişli iş ortamının sürekli kılınması hususunda da Sayın Başbakan İmran Han'ın çabalarını esirgemeyeceğini biliyorum. I am also confident that the Prime Minister Imran Khan is not going to spare any efforts in order to improve the business climate in Pakistan. Değerli basın mensupları, Türkiye dün olduğu gibi bugün de yarın da her zaman Pakistan'ın yanında yer alacak. Distinguished members of the press, Turkey is standing next to Pakistan today as well as it did yesterday and just like it will do in the future. Elazığ Malatya depreminin ardından Cumhurbaşkanından sokaktaki vatandaşa kadar her seviyede sunulan taziye ve destek mesajları Pakistanlı kardeşlerimizin ülkemizle gönül bağının en halisane örneğidir. The support messages and condolences presented by Pakistani authorities from the president to ordinary person in the street in the aftermath of the earthquake of Elazığ Malatya is an exemplary is an example that shows the connection of affection between the people of two countries. Ekim ayında terör örgütlerine karşı Suriye'nin kuzeyine gerçekleştirdiğimiz askeri operasyona Pakistan devleti ve halkından güçlü destek aldık. We have received strong support regarding our military operation that we have conducted in October in Syria, in the north of Syria. We have received strong support from the Pakistani state and the people. Pakistan'da FETÖ'ye ait okulların Türkiye Maarif Vakfı'na devredilmesi de aramızdaki dayanışmanın bir timsalidir. The fact that the schools belonging to FETÖ in Pakistan will be delivered handed over to Turkish Maarif Foundation is yet another symbol of the solidarity. Bu vesileyle FETÖ terör örgütünün Pakistan'daki yapılanmasına karşı alınan tedbirler için İmran kardeşime bir kez daha teşekkür ediyorum. In this regard, I would like to thank once again to my brother İmran for taking the measures against the FETÖ terrorist organization structuring in Pakistan. Askeri ve savunma sanayi alanlarındaki ilişkilerimiz İnanıyorum ki Pakistan'da mevcut ikili ilişkilerimizde en önemli başlığı teşkil ediyor. Our cooperation within the fields of military and defense industry, I believe that these are the most dynamic fields of our bilateral relations. Ve ayrıca her ikisi de kardeşimiz olan Pakistan ve Afganistan'ın ilişkilerinin geliştirilmesi için gerekeni yapmaya hazır olduğumuzun bilinmesini isterim. And I would like everyone to know that we are ready to contribute in any way we can in order to develop good relations, enhance the relations between Pakistan and Afghanistan, which are both brotherly nations to us. Değerli katılımcılar, devletimiz ve milletimiz dün olduğu gibi bugün de büyük acılar yaşayan, muhtelif baskılara maruz kalan Keşmir halkıyla dayanışma içindedir. Distinguished members of the press, Turkey is in deep solidarity with the people of Kashmir who for a very long time suffered oppression and all sorts of bad consequences. Eyaletteki durumun son dönemde atılan her türlü adımlara rağmen müşkül bir hal alması bizleri ciddi manada rahatsız etmektedir. We are very sorry and disturbed to see that the situation in this province
is deteriorating because of those steps, the unilateral steps that are taken by one party. Türkiye, Keşmir sorununun Pakistan ve Hindistan arasında diyalog yoluyla ilgili Birleşmiş Milletler kararları temelinde ve Keşmirli kardeşlerimizin beklentileri gözetilerek çözülmesinden yanadır. Turkey is in favor of finding peaceful solution to the Kashmir issue through dialogue between Pakistan and Hindistan under the basis of United Nations decisions and considering the expectations of our Kashmirian brothers and sisters. Pakistan'ın terör ve bölgesel istikrara yönelik tehditlerle mücadeledeki büyük fedakarlıklarını takdir ettiğimizi bir kez daha dile getirmek isterim. I would like to repeat once again how we appreciate the fight against terrorism that Pakistan is undertaking and its efforts towards establishing regional stability. Aziz kardeşime ve heyetine misafirperverlikleri için imzaladığımız anlaşmaların hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. I would like to thank very much my brother and his delegation for the hospitality they have extended to us. And I wish and pray that these agreements will provide useful results for our nations. Thank you. May President ka parse shukr guzaru aur parse ke unke aane se hum sabko khushi isliye hui ke kaun samajhti hai ki Turki ek aisa mulk hai jo ek hum sadiyon se hamari sadiyon se to thi kyunki kuch 600 saal turkon ne to hukumat ki thi ya hindustan mein lekin jo khilafat movement ke baad is khitte se ek khas Turki ka aur Pakistan ka connection ban gaya tha. Evet, Türk geldiğin için Pakistan halk çok mutlu. Neden mutlu? Çünkü Pakistan Türkiye arasında ilişkiler ta 600 yıldan beri aynı şekilde devam etmektedir. Bu ilişkiler daha da güçlenmiştir. Ondan dolayı Pakistan halk çok mutlu. Siz geldiğiniz için burada bir kere daha size hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Aur khas taur pe jab se Sadr Erdogan jab Prime Minister the jab ye Turki ke Chief Executive bane to tab se hamari hamare jo taluqat hain wo badhte gaye hain aage badhte gaye hain siz iktidara geldiği günden beri Pakistan Türkiye ilişkileri daha da o zamandan beri daha da güçlenmişti aur ab jo inke daur mein Turki mein tarakki hui thi usse hum seekhna chahte hain kyunki Pakistan udhar hi khada hai jidhar Turki tha jab Prime Minister Erdogan Turki ke bane the Prime Minister. Sizin döneminde Türkiye çok ileri bir seviyeye gitmiş oldu. Ama şu anda Pakistan'ın da durumu aynı şekilde. Pakistan'da siz iktidara gelmeden önce Türkiye nasıl bir durumdaydı? Şimdi de Pakistan o durumda. O siz de o tecrübelerden faydalanmak istiyoruz. Aur jo areas jidhar hame khas taur pe Pakistan benefit karega. Number one tourism. Evet, Pakistan faydalanmak istediği bölgeler en turizm ilk sırada. Türkiye ki 35 Arap dolar Turki tourism se revenue generation. Türkiye 35 milyar dolar turizmden kazanmaktadır. Aur dusra construction. Turki mein badi advanced construction hai aur khas taur pe ye jo hum affordable housing ye jo hamara jo sare koshish hai ke kamzor gareeb tabke ke liye housing kare ye kar chuke hai Turki. Ki inşaat konusunda da bir usta bir ülke olmuştur ve biz de sizin tecrübelerden fayda almak istiyoruz çünkü bu konuda siz uzmansınız ve çok başarılı başarmışsınız. Aur kachi abadiyon ko inhone ek bada tarika nikala tha ki kaise unko develop kar sakte hain kyunki hamari badi kachi abadi hai hum inke experience se unko develop karna chahte hain. Gece kondular nasıl ortada kaldırırız biz kendi gözümüzle gördük. Evet bizi o tecrübelerden faydalanmak istiyoruz çünkü bizim Pakistan'da da çok gece kondular var. Onu ortadan biz de kaldırmak istiyoruz ama siz çok güzel bir şekilde ortadan kaldırdınız. Aur khas taur pe jis tarah inhone economy ko uthaya ki jab ye aaye the to economy ke kya hal the inke bhi makruz tha mulk karze chade hue the circular debt thi bijli ki ye sari cheeze us waqt Turki mein thi jab prime minister aaye to aahista aahista inhone aur IMF ke karze the to aahista aahista inhone jis tarah turn around kiya
O hamare libra important ensesiyle. Evet, siz iktidara geldiğinizde biliyoruz Türkiye'nin ne kadar borç altında IMF, başkaları, o biz kendi gözümüzle gördük borç altında olduğunu. Biz de o şu anda aynı şekilde borç altındayız. Ama biz sizin tecrübelerden faydalanmak istiyoruz ve böyle devam etmek istiyoruz. Çünkü hamare liye jo sabse zaruri çiz jo aapko bhi Turki mein karni padi apne naujawan population ko rozgar dena. और रोजगार एक मिनट रोजगार तब मिलेगा जब हम अपने मुल्क को इंडस्ट्रियलाइज करेंगे और इंडस्ट्रियलाइज जो हम सीख सकते हैं क्योंकि इन्होंने भी आहिस्ता आहिस्ता अपने मुल्क को इंडस्ट्रियलाइज किया था तो वो एक्सपीरियंस हमारे लिए बड़ा जरूरी है गेंच नस्ल से इशे açtınız iş verdiniz onlara biz de aynı şekilde sizin tecrübelerden iş onlara bir yeni bir bölge yeni bir saha açmak istiyoruz ve yeni nesile iş vermek istiyoruz onun için uğraşıyoruz genç kuşaklar için de En önemli iş tabii ki önce yatırım. Yatırım olacak ki istihdam olsun. İstihdamla beraber üretim ve üretimle beraber rekabet ve rekabetle birlikte de inanıyorum ki Pakistan sıçramayı artırarak devam ettirecek. Well, the important thing for the young generation is investment. Because investments, through investments, you will create jobs. With create jobs, with jobs, you will make production. With production, you will become competitive. And from that point on, Pakistan is going to make a leap. Inshallah. Inshallah. Thank you.